Waktu nakauna, awn hambuuk hula' in ngan niya Bulubuk Lungag. Ha lungag Bulubuk yadtu, awn didtu naghuhula' duyung in ngan niya hi Shena. Ha lungag yadtu, mataud bulawan, iban musa, iban manga batu nagsisi'nag. Manga iban niya didtu, fairy, iban manga duyung da isab. Hi Shena ini siya in taga ayuput sin manga higad dagat. Tiyatabangan niya in manga mangingista', bat mataud makawa' manga ista'. In siya ini adlaw-adlaw magkalang. In hatihan sin kalangan niya, ayaw natu' in dagat lumian. Awn hambuuk usug in ngan niya hi Ramil, in siya ini Tausug. Hi Ramil ini hambuuk siya naghuhula' ha Bungao Village. Hi Ramil ini siya iban pagbugitan niya in dagat manga basura, pagsunugun in manga kakahuyan. Hambuuk adlaw, pagbati' hi Shena, pagkita' niya malummi', tawag niya bang hisiyu in magkakaput sin dagat. Pag-ubus ampa siya nagbalik pa lungag sin Bulubuk. Sakali, hi Amil ini wayruun da napinda, masi-masi da pagbugitan in manga dagat, pasalan kunu' makasimbul hadja. Hi Shena, dihilan niya sukna' hi Amil. Tuman siya ha gitungan sin laud, awn siya diyungug nagkakalang-kalang. Amir nalunud. In siya ini nara madtu pa lungag sin Bulubuk. Pagbati' niya, kita' niya hi Shena naduyung. Diya siya hi Shena nagbichara, "Kaw muga' kāku', aku hi Shena, hambuuk aku duyung. Aku in nagjajaga di ha Bulubuk iban manga karagatan." Amir, diya na nagbichara hi Shena para hipakita' niya in kahagaran nila bangsa Tausug. Ang kapitu limabay, hi Shena nangayu' siya tabang ha manga sugilanun mabaya' siya mahinang tau. Pag hinang na siya tau, subra in lingkat babai. Didtu man, miyadtu na sila Bungao Village, piyakita' kaniya in bangsa Tausug awn manga nagpapangalay. Dihilan niya hi Shena hukut liug, hinukut liug yaun, nahinang siya tau. Minuwi' karuwa, madtu pa bay sin usug, ha lawm uyum iban katawa, iban sin kuyag wayruun sali'.